Swngdi hwnkhe ba. Sir, khwna to bike rally khlaijaknai hinwi khwnao, ba bike rally khlainani thangwi tongo. Bubo hai naharmungno twi hwnkhe tamno twi khwna bike rally khlaijaknai? Belai no hambai chini media rokno, norokni service, norokni hard work, norok chwngno chubai tongma bagwi chwng norokno paiphlaiya hambai yapharo. Actually khwna chini mega bike rally, chini nasikmung actually obono chini peaceful. O Takarjala amchaio koyekdin romwi kisa violence wngwi tongo. Chwng o violence no chwng hamjakya, chwng shanti kami borok rok, chwng peaceful borok rok. Amchaini lukurokno chwng mono barta rinani bagwi chwng khaio je mo chini o bike rally omo wngkha peaceful bike rally, ebong chini agami dino peaceful tongnani bagwino o chini je bike rally ni je appeal ebong chini o Takarjala chini je constituency borokno chwng kaisa asas rwnani dorkar, chwng Tipra Motha rok peaceful ni bagwino o bike rally khaio. Hwnkhe chwng khwna chini o bike rally wngkha chini Takarjala je Chomini ni gana ni je North Takarjala school, aro chini gathering time wngnai, jaga wngnai. Amoni yagulo Jompuijala o phainai. Jompuijala hoite chwng thangnai chini yango chini tamo sakamo ongko Khumtaya o thangnai. Khumtaya tei thangnai Bikram Molsomtwi. Chwng ayang habwi thangnai. Habwi thangmani yagulo Champanagar twi kogwi chwng haino hai teisa yango Montfort twi phaiwi, Mangkanda twi phaiwi chwng Khumulwngo chwng chini gathering point chwng bathak painai. Kok khai chini o je bike rally, obo chini strength bo hwnwi mano, tei chini bwskangni je movement, je Greater Tipraland, je chini permanent solution ni bagwi, mo kintu kaisa movement chengwi thangmani kintu kaisa mo hai batta chwng rinani digi thangwi tongo. Chini joto media ni takhuk songno norokno belai no hambai, tamni ba sal brum brum norok oro chini bagwi, chini joto ni luku ni bagwi kaham hamya kokthum tongmani, bishes khe norokno belai no paiphlai hambai ma rwo. Chwng tini oro 12 Takarjala Assembly Constituency, YTF, Tipra Motha, TWF, TISF miliwi chini khwna 16 September chwng khwna kaisa kotor mega bike rally khaijagwi tongo. Abo chini joto o YTF, TWF, Tipra Motha, chini Tipra Mothani wngwi bisas khaiwi. Tamni hinba chwng kwbangma jagao chwng nugo bui chwngno sao je chini movement kwrwi khe hai nukhe amo kwrwi khe. Abo chini movement ya actually chwng kaisa chini area o chini borok rokno kwbangma samung humung paimani yagulo chwng koi phano chwng mo khwna kaisa mega bike rally khaijakna thangwi tongo. O bike rally ni start wngnai chini khwnani simi chini Takarjala North Higher Secondary School. Aboni aro chwng chengjaknai, arono chini first gathering. Aboni pore chwng phainai Jompuijala, Jompuijala ni pore chwng thanai Khumtaya, Khumtaya ni pore thanai chwng Bikram Molsom, Bikram Molsom ni pore thanai chwng Champaknagar, Champaknagar ni pore thanai chwng Montfort, Montfort ni pore Mangkanta, Mangkanta ni pore Khumulwng Stadium, ending point a jaga no wngnai. Aboni logi chwng kwbangma bike, chwng around chini tabuk sak jora expecting more than 1000 bikes, chwng tabuk sak jora chwng je khobor mamani abo wngwi tongnai, tei chwng bwskango tamo tamo step tongnai abo chwng jotono, norok jotono sai mano, tei nokni question tong hwnkha khe norok jotono sai mannai. Chini khwna time wngkha chwng jotono oro kuthumnani 8ta ni simi chwng kuthumnai, 8ta ni simi kuthumte kuthumte chwng 10ta hwnkhe chini bike rally start wngjaknai. Khwna bike rally khlaina thang tini kebo nograi kebo kebo phaina nai. Chini oro tongnai chini local MLA, chini borom gwnang Sir Biswajit Koloi, tei oro tini bo je eheto chini oro tini press meet o phai manjak phaijak, norok jotono sai mano ani yagra o tongo chini borom gwnang Apon Debbarma, Gabordi sub zonal ni chairman, tei chini oro ani yaksi o tongo chini borom gwnang Athakmani Jamatia, bo bo khoroksa agi chini Tipra Mothani block president, tabuk bo chini acting block president chwng uansugwi mano, jehetu committee kwtal wngya kho. Tei ani ukologo tongo chini YTF ni central ni secretary borom gwnang Biswanath, tei block committee ni secretary borom gwnang Samol, tei chini YTF ni central committee ni secretary borom gwnang Raju, tei chini oro tongo chini 12 Takarjala Assembly Constituency YTF ni president borom gwnang Bijesh. Amo hai kheno chwng kwbangma chini joto netribrindo chini Takarjala ni je leaders wngjaknai rok, je chini Tipra Mothani warriors rok, chini kwbangma TWF, Tipra Motha, YTF, TISF jotono phai khwna borok jotono manjak phainai. Kha khaio chini local MDC rok bo tongnai, obviously borok tongnai, karon omo hai bike rally rogo chini joto leader rok no chini joto warriors rokno chwng twi doli chini bike rally chwng success khainani chwng uansugwi tonglai. Kunu swngmung bai tongno. Chini bike rally obono chwng tongnai, chini jehetu movement, permanent solution tei Greater Tipraland ni awareness no twiwi chini kwbangma luku o tabuk, chini media ni bisingtwi chwng kwbangma nukha, Tipra Motha 2023 ni assembly election paimani yagulo Greater Tipraland ni kunu kok kwrwi kha, Tipra Motha bai tongkha ba Tipra Motha tabuk twrwk twrwk baikhlai tongkha hinwi je samani, abono chwng khna message rwnani muchungo naidi, tabuk bo chwng Greater Tipraland tei one last fight choba hinwi je chwng salaimani 2023 ni election o. Chwng abo a choba no kitingwi no chwng khna di chini bike rally, bisas khaiwi chini bwskango jeto chini tini ha bubagra phai sokpaijak, norok jotono saimano. Chwng bwskango kaisa kotor ekdom biggest Tripura hasni itihas ni itihasik, itihas o laibuma swijakna twi khe chwng tabuk a choba bo khainani thangwi tongo. Norok jotono media ni bisingtwi norok salsa saimanai abo. Bisi ler glak abo o mas ni bising saimanai. 17 Golaghati assembly to phaiglak ble, sudu 12 simi de khlaijaknai. Kha khaio 17 Golaghati ni borok bo phaiglak hai ma tongo. Tophano in case borok phaima khe most welcome. Chwng jotono no janogo tamo 17, tamo 18, tamo 19, je phainani muchungo je Greater Tipraland choba o borok je phainani muchungo, all are welcome. Jotoni baino khula. Chwng kebono banda khaiya. Hambai. Hingke tei kisa hingka hingke o jaga o bike rok thok rok baksa kwrwi tong khe thok rok hingka hingke bahai aro ni thik kisa misa jang naikhe personal hoite de ma thanglainai. Chwng uansukgo abo chini leaders rokno chwng jotono kisa misa chubalai chwng a bike rok thok rok chwng rwnai. Karon jehetu chwng nai phaikha chini agini simi no chwng 2021 ni simi chini je leaders tongnai hinai rok. Chini oro tagi MLA chini 12 Takarjala MLA jehetu kwrwi chini oro ni kaisa no khoroksa chini tongmani chini bubagra tongmani. Haiphano aphuru ni simi no chwng kosto khai chini leader rok jotono chubachu khai kisa misa je yago tongmani. Amo hai khe chubai no tini khwnani o rally no bo chwng success khainai. Chwng sudu oro MLA ni simi pressure ya, jotono je leaders wngnai rok pocket ni 1 teka, 2 teka, 100, 200 rwui chwng khwnani bike rally success khainai. Tipra Motha ni wngwi kaisa mega bike rally khlaijaknai. O bike rally o chini joto leaders rok 12 Takarjala ni wngwi tei joto wings ni, YTF, TWF, TISF jotono manjaknai. Chwng tini khwnani o rally o chwng koinai obono chini joto ADC village, chini 12 Takarjala assembly o ADC village tongmani joto leaders, every ADC village ni joto leaders rok full responsibility nawi, jar jar responsibility nawi chini warriors rokno discipline babe tubuwi chini gathering spot o phainani bagwi chwng norokno koio. Thaichung sai thangkha, tini chwng o press meet o phai manjak phaikha chini YTF ni acting general secretary borom gwnang Suraj Debbarma tei chini Gabordi sub zonal ni chairman borom gwnang Apon Debbarma tei chini oro tongo acting secretary YTF central ni Biswanath Debbarma tei 12 Takarjala block ni wngwi acting secretary Samuel Debbarma tei chini oro borom gwnang Raju Jamatia YTF ni central ni tabuk kwtal committee khajayani bagwi acting secretary tongo tei chini YTF ni, chini 12 Takarjala block ni wngwi YTF ni acting president chini borom gwnang Brijesh. Chwng omo hai khlaiwi tini chwng joto wing ni president ba acting president rokno nahawi chwng oro press meet khlai maya phano chwng information chini warriors rokni thani rohornani bagwi chwng tini o press meet no ma khlaikha. Tei chwng khna chini je timing tongmani, a timing o no chwng joto chini village level ni chini chairman, vice chairman tei members rok tei kubun ni chini active warrior rok no chwng obono koinai, active role nawi chini responsibility no chwng chini warrior rok no kaham khe twi dului chini gathering spot o phai manjak phainani bagwi chwng borok joto no koi. Tei kaisa swngna muchungo khe sir hai se, tabuk to aste aste Tipra Motha bai tongo hinwi lukuni thani khwnao hai khe ba khorang tisama nukjagwi tongo. Omo khe bwswk jora tei kubui wng khe sakhe sir. Chwng to ang nije to amo hai khwnaya kho. Abo bai tongo hwnwi, abo hwnwi tongnai, age bo hwnwi tongo. Amo hai to opposition party to abo hwnai no. Ar chini party ni bisingo chwng as strong as before, chwng tabuk tei bisi kwrak wngwi tongo. Tamoni hwnmale chini assembly election o chini 13 MLA chini already tongo. Tabuk chwng tini bubagra bo phai sok phaijak. Kunu kono doubt kwrwi je chwng noromwi tongo, amo hai je sanai borok to saimano, abo ungkologo nangnai to borok tongo. Kebo borok, ang oro jagao, chini 12 Takarjala o ano joto borok hamjaknai abo kok ya. Chini MLA no bo joto borok hamjaknai abo kok ya. Masa musu hamjakya tongnai, amo hai borok rok o kok no sao. Baksa lukurok omno khwnawi no kha thwinai bo tongo. Je kha thwinai je saimai rokno khe tamo kok kwcharna muchung? Puila o kok kwcharna muchungmani khe obono kha thwinani dophani bagwi, chini Tiprasani bagwi samung khainani thangkha khe kunu kha thwinani kok phaiya. Chwng kwbangma bosor romwi 1960 ni, 1965, 67 ni simi chwng nugwi phaikha, chini dophani bagwi samung, chini okra chakra rok, man gwnang, borom gwnang rok samung khlai phaio. Aswk kwbangma bosor romwi samung khai phaimani o, chwng kha thwinani kunu kok se kwrwi. Karon chwng kha thwinani, masa musu borok to tongnai no, joto borok same ya, mentality same ya, masa musu kha thwinai borok tongnai. Tobe khe ba amo chaya, chwng chini dophani bagwi samung khainani hinkhe, jotono khano kwrak khlaiwi soi soi chwng dophano mwthangnani bagwi, jehetu chini bwskango bubagra tongo, chwng kha thwinani kok kwrwi. Abo ang chini lukurokno Tipra Motha khainai, Tipra Motha loge o tongnai, tongya tongnai bo tongo, amorokno bo chwng kha thwinani kunu dino chwng amo hai naiya. Kha kwrak bai chwng samung khlai lainai, dophani bagwi thansa khlai.